Aba bahaireyo okushaba kwabo aha mpaka za Kamtec Hackathon ez'omurundi gwa mwenda ezihendeire kandi zibaire ziri ahari Mbarara University of Science and Technology. Empaka ezi zetabirwemu za yunivasite zitari zimwe na zimwe omu mahanga ga East Africa. Turikureeba ecosystem yaitu ya innovation aha yunivasite egi, tushanga ngu twine amaani maingi ag'okubaasa kuhanga ebintu bingi ebirikugasira eihanga eri. Nangwa n'abantu abarikwija aha nk'abeebembezi baitu ba gavumenti nibakira kusiima bareeba omurimo muhango ogu Mbarara University erikukora kushohoza ebintu ebirikuyamba ebyaro byaitu ninga shi ebyanga byaitu. Empaka ezi zetabirwemu za yunivasite zitari zimwe na zimwe omu mahanga ga East Africa. Minisita wa gavumenti ahabw'enshonga za kanyabwengye n'okuhabura eihanga, Godfrey Kabyanga, ekizibu ky'okuha sente nkye amatendekyero akyegyekyereire eshaho nkye ei gavumenti eine. 300 million cannot fund research at a university. I think it is on a lower end. So I have heard, I have listened. I will address it to the appropriate authorities. Dokita Data Santorino, Country Manager wa Camtech Uganda agizire ngu kwiha batandikaho empaka ezi emyaka 11 ehweire, babaasize kuhangaho emirimo 216 na kampani ikumi. Road parking in Malaysia, in Australia, in Singapore is controlled in the Philippines. There are no officers in, in, the, in, the, in Singapore for, for road parking. Whichever stage where you are, let it be pre, let it be in love, let it be post love. Very important. Mark the two stages. If you are in the love, it means Empaka z'omwaka ogu zisingirwe guruupu y'abeegi eya Mama Wear kuruga ahari Mbarara University of Science and Technology. Gashakwa Abdukarim Sengendo.